he wants that lead. And wait, that does a flop, and this is a big man done for. He went head drop. Your dog, the Macatino, the Gavardo. A man need to win more about. Mae yna ddoen i dwi yn fwy yn gwisgo melyn mas fan hyn ar y dde. Listen, fel ni'n gwrdd dweud ffil. Mae'n dechrau ar dau yr ail hanner eto gan listen. Cymru wedi cael 10 munud gorfol edrys yn hwyr yn yr hanner cyta. Mae'n gyfleu Gymru cael ei dwylo ar y bel nawr ac ennill tir. Wel, yr ymwysodiadau sydd yn dwi'n ysgrifennu ar hyn o bryd. Sydd yn rheoli tebyg o'r gwarae gan y ddau tîm. Ac fel wedes i hi, Australia'n dechrau yn pwrpasol, ond dwi'n gweld y gemau yn agor i fyny ac yn fwy gyflym yn yr ai hanner. Nawr te, oedd hi'n cic gwael gan hwc yn y lle cyntaf i roi'r cyfle yma, ond yna chi dacl, mae'r Shaqiri yn gwrthyn o galwnwr, a mae hwc yn ddygymod ag ei yn rwy'n iawn. O, bod yn cicos? Wel, Mae'r ffordd wedi gweld i edrych yn sgrif fawr, a dod na o chynnau dy o'n bodlodrwy. Mae'n cael hir gan Steve Walsh y dyfarnwr i Matthew Rees wrth nhw ddod ymlaen i'r maes i ddechrau rhai hanner yn trio esbonio neu dehongi y rheolau enni na i sut y mae e'n ymrwymo yn ysgrym falle dyna pam mae'n pwysau'n dod trwodd ond yn sicr Cymru sydd ar y blaen yn yr ornest yna. Dwi'n ddiparu fo hon. Goff. Hasa gan Tîl, oedd hi ar ei law wana. Martin Williams yng nghanol y car, bydd o ddim wedi ennill tir o'r lein gyd yn hyn. Henson yn sefyll yn dwfwn, mae hynny'n gall. Mae'n gallu bwyr o'r bel yn lanach na hynny, ond eto mae wedi ennill deg llall ar hyn gyda. Henson, unfed cap ar hygen heddi. Cant 30 o bwyntiau bellach, gyda'i gol gor. Ac o'n i'n meddwl hynny beth oedd Gareth yn gweud ar hanner amser, fi'n lletha gwedw. Ac na tri chwaraewr gwahanol, lwylo a chicie ar dy ffit. Dros Gymru. Shaqiri, Shanklin yn aros gyda ge. O, cael ei gaslo. Gan Martin Williams, mae hwnna'n dipyn o frwydr, ydy fi. Gito mas, y gigfa trwodd gan Rodgers. Yn lawr ar ei adrau yn dros. Nawr te, cael gyfle, mae fan dynion ar y dde gan gyfle. Hwp. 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 Oherwydd mae'r ystlis yn y gêm rygbi yn hanog sy'n marw. A dyna wedi methu'r un i'r gwneud. O Roger da, chwarae pindrôn neu arweiniad yna. Roi yn dod yn mynd i fynd lawr a hawlio i nôl. Dy bydd yr araf yn dod yn ôl a felly un opsiwn oedd am y gwirionedd gyda ni weld. Dyna wedi'n iawn, dyna wedi'n methu'r un ddim. A dyna ni sy'n eisiau ar gyfnod i'n cyn i. Bydd y stem allan o amosodiadau Awstralia i wthio nhw'n ôl. A dwi ar hygen i hunen, a mae rhaid yn statu yn y lein yma. Brendan Manach, bellach yw y fathwr. Un cap y deugen bellach iddo fe. Dim ond y seithfed oedd e i'r bachgen yn ysgrifodd y gym. Dim Tal Macaisa. Rhaid, noin. Gito. Ok.